Is nan labi agayak makasuyop ay manamnam-nam sika kapus sanin pagam nakanlanyan mukun sa kunot maiwan patenggana nanlayad mukun sa kun yan nanlayad kukun sika at kanagnan silaw ng buwan ay mait kupas na mait kasin damdam si problema sanan layat tay dua lugar ay ado-adonan sabsabong ay mayatsi mabuy-buya siyanan entanan na maganisnan tulagan tapay ay na idumduma kukun sakit yan ang layat kukun sika at kanagnan silaw ng buwan ay may kupas na maidumdum si problema na layat tay dua